Belai hambai joto nai tongnai rokno ani khaka hamu studio channel no tamni ke sung Maharaja Bir bikram Manikya Achaima salno palaye sung ruksawi musalaika sini Maharaja Kalyan Manikya Academy ni student da haitono borok je musamani song original song no o jagao riwi malia mute ma khlaike kubuni magic sema thepasio tami mane logi no chungnia upload khaimani yagulo copyright strike mani bagi aun bagi noromo hambai please saya rokongke nakadi kubuni magic edit khaimani hambai asum